nan tur, specialmente amigunan di e famoso docente y guitarista clasico Julian Coco, bon dia, bon tardi of bon nochi. Kisas mayoria di bosnan ya a ricibi un mail cu a wordo di forward di un hende pa otro tocante nos amigo Julian Coco. Pa esnan cu no a ricibi e mail, esey tabata bisa textualmente cu Julian algun dia pasa a sufri un derame cerebral chiki cu a afecta partinan di su curpa robes. Den momentonan aki, as we speak, e ta den hospital di Overvecht na Utrecht, pero gracias a Dios no di tanto gravedad. No mucho mas cu un aña pasa Julian a ricibi un sla formal durante un caida fo'i trapi cu a laga su salud bay bastante atras. Y awo cu e suceso aki a pone cu Julian otro siman lo mester pasa di hospital pa un centro di revalidacion pa di tal manera e por siña usa su man y pia robes normalmente atrobe. Tira un bistaso y scucha con alegre y anima Julian Coco tabata durante su actuacionnan dilanti publico. Tende, mi ta, mi ta na La Haya, ta toca La Haya, tende con mi ta bisa dushi, no, na Den Haag. Anto, mi ta toca pieza ki tur hende ta toque, te hasta, te hasta, con ta bisa, nos amigo Iglesias, Julio Iglesias, porque tur hende conoce. Pero e cosa ke el a cuminsa, ora mi cuminsa toque, mi ta gana cuminda. Tur hende ta toque, tur guitarista ta toque, el a bira un soort de obsesion. Anto mi ta toque asina aki, mi ta. Mi no traha nada don, e cosa ki ta mi cansa. Anto, anto mi ta papia, mi ta conta e shon e cu mi ta gusta e pies, anto e dik, sega un compañera cu ta traha cu ne, e dik ne, es es jammer, e ta toke bunita, ta ke mi ta hacer Pero el a bis'é na Holandes. En mi di, No, sorry, het was niet mijn bedoeling om op uw hart te gaan staan. U hebt gelijk, maar ik zal nou proberen om het zo goed mogelijk te doen met inzet, echt. Mi ta toke mas mihó pasobra mi ta ke, mi ta ke ofendé, mi ta mi ta toke decente, mi ta kere ku asina ta mihó, sin hopi papia ni nada. Kuminsá. Sinembargo, Julian awe ta den hinteramente un otro mood. No obstante dje mehorashon chikí ku e por move poko poko mediante un rolator, Julian ta sintiendo su mes hopi down. Ta un hende ku den pasado semper tabatin amigu, fanátiko i demas hendenan den su alrededor, i esei ta pone ku awe e ta sinti su mes hopi down. Robby Schouten y mi persona a bishit'é ayera djabièrnè na hospital y tabata un entrevista sumamente emocional. Entrevista completo lo wordo transmiti den e proximo Leeuwfecas di november. Boso a caba di mira un Julian Coco sumo alegre un instante pasai y ata nos Julian awe na october 2007. Contami algo, abo mi ta haña bo alegre, contento. Bo no ta mustra ègt malu pa mi. Ke pasa ku bo ta den ziekenhuis aki? Bo tin rason porque bo ta ku ta gaña ta gaña pero ora mi ora mi topa mi ta bira sentimental pero ora mi topa mi ora mi mi beis ta ta drecha ora mi ta hasi chansa tur den den mi amigunan esei si. Mi ta contento cu nos a drop in, eh? Si. Bo tambe ta contento cu nos a bini? Si, pero bo ta mi ta contento di ta yora. Si, esey ta esun. Hende bru, hende brua no. No, bo ta. Mi ta brua, mi ta brua awor. Wow! Mas tantu mi no por agregá. Pues pa boso músiko i amistadesnan ku ta biba aki na Hulanda i ku konosé Julian djaserka, wak un chèns di bai alegrá e famoso kitarista antiano yu Kòrsou aki ku boso bishita. Lo bo sinti bo mes hopi bon hasiendo esaki. Dankjewel.